TSF ni holi. TSF long live. Long live, long live. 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 TSF ni holi. TSF ni holi. Twi naga thwrwna phan naga phan na Roman script ma gosina. Ma gosina, ma gosina. We want Roman script! Roman script! Roman script! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Tipra Sarkar hai hai! Hai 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 hai! Tipra Sarkar chi chi! Chi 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 chi! We want Roman script! Roman script! Roman script! We want Roman script! Roman script! Roman script! We want Roman script! Roman script! Roman script! Tipra Sarkar chi chi! TSF! Bwswk jora agugjak. Hambai, chini media friends rokno, chwng tini oro belai kheno sokom laijak. Chini je rwng thumthunai motha chini nukha chini chwng tini oro je kaisa demand twi phaimani norok tabuk bai jotono aware. Chwng tini oro nukha, chini kwbangma nukha oro gathering laijak. Je Roman script ni je kaisa issue choli tongmani, amono je sorkar kwchai tongmani. Puila o je double script tongmani, tabuk khe single script borok khainai mani. Obo to thik ya. Chwng oro nugwi tongo kaisa koyekjon borok rokno chini bisingwi wansa Tiprasani bisingwi bhedabhed srishti khainai naisirmung eba khe cholinai phwrwngwi nai Tripurani je environment tongo abono borok nosto khainai muchungjago. Chwng nugwi tongo o jaga o je TBS ni je board ni president, boni statement nukha chwng nugo. Bo naki je student Roman script bai sinai boni pura case khaijaknai. Khoroksa chwrai 14, 15 year wngano, 19 year ni wngnai, bono bahai khe nwng case khainai FIR. Omo bu rokomni kok. Khoroksa president wngwi, nwng president post o tongwi bahai khe ma statement rwi man. Omo to belai kheno osongbidanik no kaisa kok statement rw borok omo. Omo hai khe chama rwi man chaya kaisa statement, kaisa value tongo. Chwng omono kaisa peacefully chwng omono twlangwi kaisa Roman script ni kaisa solution tongna muchungo. Tini chwng oro phaijak, chwng waire wa phaikha, omono chwng omo haino kwbangma organization phaikha. Chwng phaio, bo chwngno table talk khai borok hwnkhe bo nakar bwsano, bo sao i nong kok thingno hai, haino hwnwi phiya, chwng nugo nogo thangkhe newspaper hwnkhe boni tei kaisa face nukjago chwng. Bo boni against kok sama nugo chwng. Bo bai chwng tini oro chwng tini gathering wngkha TBS board bwskango, chwng oro boni chini leader rok bisingo hapjak. Chwng kaham kaisa solution eba khe kaham kaisa phirokmung, positive phirokmung maya khe chwng tini oro chwng oroni kutulia. Nangkhe chwng tini habano gerebwi oro chwng tala rinai, chwng logi chwng tala bo thuja, chwng tini phiyok ya bongno. Chwng jorao chwng TSF, chwng Tiprasa rok sob somoi chwng peaceful, chwng peaceful protest khaio, tei chwng peace ni appeal khaio, chwng we are very peaceful, peace loving people. Hai phano jorao choba khai nahar khe chwng ukulok unsukya chini TSF ni chini Tripura haste je Roman script no support khai je choba khai tongnai, chwng jotono pal baksa khe chwng obono solution o man. Gate aswk koita organization rok? Chwng tabuk oro chwng chini TSF tongo, chini logi o chini TISF bahai no phaijak. Logi o tei Walka Student Organization phainai hin khnamani, borok sokpaiya khna wngwi mano, tei Walka Student Organization phaina kok. Chwng tabuk jora khe khoroknwi khoro, duita organization. Police ni bwkhaktwi norok kunna sajak? Police ni bwkhaktwi chini phaising kaisa no koimung borok sai tong chwngno tala ta rwdi hwnwi lock ta khaidi dogan. Hai phano chwng abo maniya. Nangkha chwng oro tini lathi charge phano chwng nangkha guli phano kokjaknai chwng. Hai phano chwng oro khe phano kutulia. Chairman khe phara phaikha, norok kasu ya mankha bono? President hapjak, president hapjak. Bono chwng phai phano late thangkha chwng. Bo saka thangkha tei chini leader rok khorang khorang hapjak, bo bai kok sai tongo. Bwswk jora tongnai? Chwng tini oro kaisa positive news message chwng oro nahai khe salpung khe salpung tongna hor jora. Chwng official rwdi. Jotono saimano Tripura o tabuk kaisa burning issue choli tongo, amo khe Roman script ni bagwi. Hwnkhe chini Roman script ni bagwi demand khai tongo je chini TBSE tei CBSE o tongmani Kokborok subject, ah jaga o Roman script bai swinani bagwi joto students rok sanwi tongo. Tei jara civil society tongmani borok bo demand khai tongo je amo jaga Roman script bai swinani bagwi. Hai phano state government tei Tripura ni je board ni president tongmani bo sai tongo, norok sudu only Bengali script bai ma swinai hinwi. Chini India o ain tongo, Article number 19, je Songbidan tongmani freedom of speech and expression, je chini achai kheno jeta chini manthai, jeta joto Indian ni no manthai, ah jaga o se chini borok amoni against o thangwi borok amono false khai, borok amoni against o samung khlai tongo, belai no chaya. Aboni bagwi no tini o demand no narwgwi tini o jaga chini TSF tei TISF Student Federation rok ek logi khai tini o demand ni bagwi achuknai. Bwswk jora tongnai? Omo tini just start wngkha, tabuk omo joint movement committee teibo civil society rok bo tongo, joto miliwi no teibo phano bari mano omo tini jodi omo jodi solve wngya. Tini simi salbrum da chobang thanai bo? Salbrum phano wngmaya kho, wng phano mano, obono mane decide khaiya kho, karon teibo kwbangma borok tongo, kwbangma okra rok chakra rok tongo, joto bai milino omo decide khlai.